bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang Sabado po ngunyan. Ultima dia sa bulan kan Enero 2026. Ini po ang Bareta alas 7 inside sa ng darakulang mga bareta. Sa lado lokal, overall champion sa natatapos pa sa ng 2026 Regional Schools Press Conference natok Dulgiraray kan Legazpi City Schools Division. Inabot na sa 518 na mga livestock ang dinara sa mga pooling sites para masiguro ang kaligtasan sa nagpapadagos na pag-aburido kan Bulkan Mayon. Department of Information and Communications Technology padagos ang pagtaonin suporta sa mga evacuation centers sa pagiging ng free Wi-Fi connectivity. High-powered firearms na recover ka militar sa Lagunoy, Camarines Sur. Sa lado nasyonal dahil ng Rigodon sa Gabinete sigun sa Palasyo Malacanang. Tiyatya, susuportahan ni Senate President Tito Soto III. Mga ipinaglaban ni Lipuntong 1st District Congressman Elsie Lagban ginirundom sa iyang first death anniversary. Sa ibang nasyon, Border Char Tom Homan gustong tirikpuno na nagkapirang leader kan Minnesota. Handang sarado din Karawati Sports, San Miguel Beermen, sarunggana na sana para sa kampyonato matapos pamarangkalon ang TNT Tropang 5G sa Best of 7 Finals kan PBA 50th Season Philippine Cup. Yan ang headlines ng darakulang mga bareta sa Bareta alas 7 ngunyang pong Enero 31, 2026. Ako pa ang sinong magiging tagapagbareta, Mardila Daingiba. Ngunyan sa detalles ka mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Natokdol sa Giraray kan Legazpi City Schools Division ang overall champion sa katatapos pa sa ng Regional Schools Press Conference o RSPC 2026 kaswapon sa Ibalong Centrum for Recreation sa siyudad kan Legazpi. Nakuha ka na sabing division at 109 puntos na pinagsalak na individual as in group event sa apat na aldaw na kompetisyon. Sinundan man ni Sorsogon City Division na may 67 puntos, Catanduanes Division na may 60 puntos, Ligao City Division na nakakuha ng 59 puntos sa Sintabaco City Division na may 58 puntos. Magirunduman na nakuha kan Legazpi City Division ang 5 straight overall championship bago ini maagaw kan Tabaco City Division sa ginibong RSPC kanakaging taon sa Sorsogon. Mientras tanto, ang mga nakakuha ng enot na pwesto sa gabos na individual asing group events ang marepresentar kan Riyong Bicol sa National Schools Press Conference 2026 sa Ormoc City, Leyte sa Abril ngunya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Nasa 518 na mga livestock ang dinara sa mga pooling sites tanganing masiguro ang seguridad sa nagkapadagos na aktibidad kang Bulkan Mayon. Sigung kay Department of Agriculture Bicol spokesperson Lovella Gorin, kasabay sa mga lugar na apektado ang pag-evakuar na mga hayop iyo ang hali sa daraga ginubatan kamali kasin syudad kan Legazpi. Napakarama na nasa 224 livestock racers ang nagdesisyon na ibakwaran sa indang mga ataman hali sa 6 kilometer permanent danger zone. Katakod gani nakapag-distribute na ang ahensya kanin ayuda para sa mga atama na hayop siring kan lubid, feeds asin bulong. Siniguro man kan opisyal na magkapadagos sa sendang pagtabang sa mga livestock racers mantang nagkapadagos man ang pag-alburoto o pag-aburido kan Bulkan Mayon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Sa dagdag nga itong baretang lokal ng ngenot anday pagsulog ng helmet bilang violasyon sa leyes kan trapiko sa ginibong operasyon kan Albay Public Safety and Emergency Management Office po ni Enero 19 sa Goodbye 23 ngunya na taon. Sigon sa piniluwas na weekly traffic violation report kan opisina, nanutaran ang 77 nadakop na daay nagsulog ng helmet mantang nagbabiyahe sa tinampo. Sinundan ini kan daay paggamit ng seatbelt na may 38 na nagbayular asin 11 na daay nagdaranin ORCR kam Bicolo an na dakopman. Pero kay ini naturan na ang mga violasyon arukan driving ay unlicensed obstruction, unlicensed driver, overloading, reckless driving asin iba pa. Nagpartisipar sa Albay Special Investigation Task Group na pinamayuhan ni Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez ang sarong case conference manungod sa padagos na investigasyon kan pagkawala ni James Jimenez sa Tabaco City kan Agosto 2024. Ang conference pinamayuhan ni Deputy Regional Director for Operations Police Colonel Wilson Santos VI na inatindiran man kan mga concerned police units asin partner agencies. Sa paggururon tinukar ang presenting status ng kaso asin nailinyada ang investigative strategy. Pinagiras man ni Nunez ang update sa progreso kan investigasyon kung saan itinutok ang diskusyon sa timelines na tipo ng mga ebidensya, leads asin posibleng lugar para sa masunod na follow-up operations. Piging ganyan man ka mga otoridad ang publiko na magipagkooperar sa paagi ng pagtaon ng impormasyon na magkakatabang sa paghanap ka ng sabing individual. Sa iba pa niya itong bareta, nagtaong respeto si Albay Governor Noel Rosal kay Dipunto Albay 1st District Representative Ed Silagman sa primerong anibersaryo kan sa iyang pagkagadan asin pinag-onra ang sa iyang legasiya sa serbisyo publiko, prinsipyadong liderato asin ang commitment sa good governance. Sa iyang mensahe, ipinagladawan ni Rosal si Lagman bilang sarong statesman na ang public life ang may katakod sa integridad, tali asin isog na naging dala na magisang key figure sa political history ng probinsya. Dagdag pa ni Rosal ang mga kontribusyon ni Lagman sa national legislation asin public discourse na nagpapadagos na makaimpluwensya sa paggogobyerno kan mga presente asin mga masunod na leaders. Pigtawan doon man kan opisyal na nagwalat si Lagmanin mga reforma para sa primer distrito kan Albay na may lasting impact sa lokal asin national policy making. Si Dipunto Albay 1st District Representative Ed Lagman na maaram sa kinaaban kan Enero 30, 2025. Mientras tanto, dakol ng barangay ang natabangan kan Department of Science and Technology o DOST sa paagi kan livelihood technology sharing kan food processing. Sa programang diskusyon sa DCGB, sinabi ng DOST Camarines Sur Science Research Specialist 2, Maria Regina Yabillo, na prioridad kang programa ang mga nasara yung barangay. Apere kini nakapag-distribute naman ang mga ekipahes para sa pag-recycle, lalo na ngunya na Zero Waste Month. Nagkapera sa mga naitao sa barangay, iyo ang disaster response boat na ginimo mismo kan local inventor kasabay ang pagsiguro na nagkapadagos ang DOST sa pagsuporta sa lokal na inobasyon. Sa ibong nalado, palagos man ang pagtaon ng suporta kan Department of Information and Communications Technology o DICT sa mga evacuation centers matapos na maapektaran kan nagkapadagos na aktibidad kan Bulkan Mayon. Sigon kay DICT Bicol Regional Director June Vincent Manuel Gaudan, nakaresibisyon request tali sa mga lokal na gobyerno para sa free Wi-Fi connectivity. Ipigladawan kan opisyal ang Starlink unit sa evacuation site, partikular sa Hiraya Manawari relocation site sa Barangay San Vicente sa Tabaco City. Napag-araman na sobra sa 300 na pamilya o 1,266 na individual kali sa Barangay Magapo ang may access sa libreng internet. Ang nasabing barangay kasabay sa 6 km permanent radius danger zone kan Bulkan Mayon. Mientras tanto, na-recover kan mga militar ang nagkapirang high-powered firearms
Kasunod kan pinagsarong pwersa kan 83rd as in 21st Infantry Battalion kan Philippine Army sa barangay Gibaoy, Lagunoy, Camarines Sur. Kasabay sa mga na-recover ka mga soldado sa lugar an 12 na M16 rifles, sarong M60 machine gun, 2 anti-personnel mines, mga bala asin magazine. Ang nasabing mga armas asin ekipahes nakuha sa sarong kalot matapos ituro kan mga residenteng nakariparo sa mga makadudang mga individual na pabalik-balik sa lugar. Napagaraman ang nasabing lugar haros sarong barangay sana ang napagultanan sa enot na nakalot ka mga tropa kan Disyembre 20, 2025 sa Sitio Benguet, Barangay Pinamihagan. Dahil pa na-kumpirmar ka mga otoridad kung si Isian may sadiri ka mga armas alagad nagtutubod ang 91st Infantry Battalion Division o 901st Infantry Battalion Division na sa mga masunod daw mas dakol pang armas na madidiscover kan Spear Trooper. Kasarupang baretang lokal, may garanti ang serbisyo ka mga repair shops sa accredited kan Department of Trade and Industry. Sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa DCGB, pinaliwanag ni DTI Bicol Senior Trade Industry Development Specialist Alexandro Novora na ang mga accredited na shops may national competence as in may lisensya nga dong technician na compliant sa mga standards kan service and repair shops na pinagpapautob sana kan ahensya sa irarom kan Consumer Act. Sa paagi kini, masisiguro ang marakay asin kalidad na serbisyo sa mga konsumidor. Dagdag na ni Novora na mahiling sa accredited na service and repair shops ang pagiging service industry na may kapasidad sa pag-repair para sa dekalidad na serbisyo. Mga tugang primerong parte yan kasi tayong Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon. Asin sa kamugtagan kang panahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na
may Facebook Live pa. Ngunyan, may DCGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Sa detalye sa kambareta sa lado nasyonal, pinimutik ang Kamalacanang ang mga espekulasyon manungod sa pigsasabing panibagong cabinet revamp sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sigong kay Palace Press Officer Claire Castro, nawara nin plano si Presidente Bongbong Marcos na hiroon pa ang sa iyang gabinete maski may nagkapira ng padagos na nagsiserbi sa acting capacity. Wara nang rigodon, halipot alagad malino na pahayag ni Castro sa sarong press briefing. Imbes na reshuffle, siniguro o kaya sinabi ni Castro, nagigibo ng formal na appointment ka mga acting secretary. Target na maisumitir sa commission on appointments ang listahan ka mga cabinet members sa lalong madaling panahon. Ginirumdom ni House Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima ang mga ipinaglalaban ni Depuntong Albay 1st District Representative Edsel Lagman sa primerong death anniversary kani Kusudma, Enero 30. Sinabi ni De Lima sa sarong Facebook post na nagpapadagos sinda na magbubusol kan mga pinanindugan ni Manong Edsel para idepensa ang demokrasya, ipaglaban ang diretsyong makatawo, isulong ang rule of law asin manindugan para sa marginalized. Dagdag pa ni De Lima na siring kan sinabi ni Lagman, diretso sa laban ang liberal. Sa pagselebrar kan partido kan 80th anniversary, pigigiyahan sinda kan mga prinsipyo na isinulong ni Lagman asin ang isog na ipigpahiling kaini. Sabi niyang padagos na magiging giya niya o ninda sa pagserbi asin paninindugan si Congressman Lagman. Bukas si Senate President Vicente Tito Soto III na suportahan ang charter change o CHACHA sa oras ng umabante ni sa Senado. Inan pinahayag ni Soto matapos mabasa ang nagkapirang parte ka naging desisyon kang Korte Suprema na nagdedeklarar na unconstitutional ang articles of impeachment na pigsumitir kan House of Representatives kontra kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Soto na magkikipag-urni siya sa masunod na simana kay House Speaker Faustino Bujidi III para tukaron ang masunod na lakdang kan duwang sanga kang Kongreso kasunod kan desisyon na nagbabago sa rules of impeachment. Sinabi niyang ang nahiling na outright solution digdi iyon salidahan na ang konstitusyon. Sigong kay Soto, garong judicial legislation ang naging desisyon imbis na sunodon ang prosesong nakapalaman sa konstitusyon na binago kang Korte Suprema and mode kan impeachment asin day na naitama ang nagkapira sa mga factual errors kini. Paglilinaw ni Soto na daing kinaraman kay VP Sara o sa mas kisisay na personalidad ang sa iyang pagkauyam kundi ini dahil sa bako magkanigo na desisyon kan Supreme Court. Inumaw ni House Deputy Speaker asin Antipolo City Representative Ronaldo Puno ang naging pahayag ni Senate President Vicente Soto III na susuportahan kay niyan propestong pag-amyandar sa 1987 Constitution. Tinawan doon ni Puno na o an importansya kan kooperasyon sa pagultanan kan Kamara de Representantes asin Senado sa pagsulong ni mga kinakaipuhan na reforma. Kan Nobyembre isinumitir ni Puno kay bahanan iba pang miyembro kan NUP ang House Bill 5870 na may kamautan na paapod nin Constitutional Convention na iyon magibo kan mga propestong amyenda sa konstitusyon. Nakapendyente ini sa House Committee on Constitutional Amendments. Sigon sa HB 5870, makali sa napat na dekada, igwang mga issue na nahiling sa 1987 Constitution na pwedeng linawon sa paagi kan pag-amyendar digdi. Kay puwan o kasuhapon, sinabi ni Soto na susuportaran kay ni ang planong amyendaran ang konstitusyon matapos na iapirmar kan Korte Suprema ang desisyon kay ni na ang constitutional and Senate impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Soto na pwedeng maghuron ang mga lider kan Senado asin Kamara de Representantes sa mga maabot na semana tanganing tukaron ang CHACHA o charter change. Yan, bastante. Mapautoban Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ni mas makaralangkaw na minimum jackpot prize para sa gabos na pangenot na Lotto Games pon Pebrero 1.
Sigon sa ipigiras na bagong price structure kan PCSO, mapo ng jackpot kan Lotto 642 sa 10 million pesos, asin ang Mega Lotto 645 sa 15 million pesos. Mantang mapon man sa 25 million pesos ang jackpot sa Super Lotto 649, 45 million pesos sa Grand Lotto 655, asin 75 million pesos sa Ultra Lotto 658. Kinumpirmar man kan PCSO na mantenido ang progressive jackpot system. Sigon kay PCSO General Manager Melquiades Robles, nakamautan kan lakdang na gibuhon na mas exciting ang kada aldaw asin makapagiganyar nin mas dakol na parataya. Marisulta man din sa mas dakulang pondo para sa mga programang pangsalud asin pangsusyudad kan ahensya. Sigon kay Robles, sa kada binakal na tiket bako sanang para sa tsansa na manggana kundi kontribusyon ini sa interes ka nasyon. Inabisuhan man kan PCSO ang publiko na magtaya ng responsable asin magantabay sana sa opisyal na mga channel para sa draw schedule sa draw results. Pon sa aga, Pebrero 1, ang taya sa loto hali sa 20 pesos magiging 25 pesos na. Panag sa publiko kan Civil Aeronautics Board o CAB ang mga basihan kan presyonin pamasahe sa eroplano para sa mga domestic destination. Ini kasunod kan mga reklamo kan pasahero, may kinaaraman sa halangkaw na pamasahe sa nagkapirang domestic flights. Sa pahayag kan CAB, ang presyo kan airline o airline ticket, iyon panginot na nakadepende sa kadakulaan na size kan eroplano asin sa numero kan pasaherong pwede kaining ilunad. Sigon sa ahensya, kung mas dakula ang eroplano asin mas dakula ang kapasidad din pasahero, mas nagbababa ang presyo kan pamasahe kada tukawan. Bilang halimbawa, pinag-unambitan kan CAB ang Airbus A330 na pigagamit sa mga darakulang eropuerto aron kan Cebu, Davao, asin General Santos City na may kapasidad na sagkod 459 na pasahero. Mientras na ang turboprop aircraft aron kan ATR 72 na may kapasidad sa nang maabot sa 72 na pasahero, kaya mas halangkawan airfare sa siring na klase ng biyahe. Ipinaliwanag man kan CAB na ang nagkapirang eropuerto sa nasyon na aron kan Katarman, Siargao, Antique asin Busuanga, pwede sa nang gamiton kan saradit na turboprop aircraft dahil halipot ang mga runway. Sigun man kay Department of Transportation o kan Department of Transportation o DOTR, asin kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, napig-aksyon na ang issue sa paagi kan pagpapahalaba kan mga runway na nganing makapag-operate nin mas dakulang jet aircraft. Sa detalles pa kambareta niya to sa ibang nasyon, nakatalaan na tiripunon ni White House Border Char Tom Homan ang nagkapirang residente kan Minnesota para aramon ang mga nasa buot ka mga ini mayan manungod sa implementasyon kang paghigot kan Immigration Customs Enforcement o ICE. Enot na niyang nakamiting sina Minnesota Governor Tim Walz, Attorney General Kate Ellison asin Minneapolis Mayor Jacob Frey siring man ang nagkapirang mga opisyal kang kapulisan. Dagdag pa kaini na dakol na sindang natukar pero bako gabos inuyon na sindakol pa ang gusto na pag-ururunan. Hinagyat kaini ang mga kontra sa pinapautob na paghigpit ka mga ICE agents na garahon sa Kongreso ang sa indang reklamo para mabago ang ley. Sa lado kan Karawato Sports, pugol na kan San Miguel Beermen ang bentahe na 3-2 sa best of 7 finals kan PBA 50th Season Philippine Cup kontra sa TNT Tropang 5G. Pinunas kan Beermen ang 16 points na advantage kan kalaban para makuha ang panggana sa skor na 96-92 sa kawat na ginibo sa Inares Center sa Antipolo City. Nagbida sa panggana kan Beermen si Rodney Borondial na nagrehistro ni 17 puntos asin 15 na rebounds. Nagkamada man ning 14 puntos asin 11 na rebound si Junmar Fajardo, mantang igwang 14 puntos si Don Troliano, 12 puntos man si Chris Rosales, igwa man ng tig 11 puntos si na Marcio Lasiter asin Mo Tautoa, mantang 10 puntos naman o 10 puntos ang naibuslo ni CJ Perez. Sa pagpuan kan kawat, uminarangkada tulos ang TNT sa skor na 23-7, sagkod na makabukod ang Beermen asin mabawasan ang bentahe sa skor na 48-47. Nakontrol kan Beermen ang third quarter kung sa inuminarangkada sinda sa 9-0 asin napugulan ang 77-61 na advantage. Dahil ang digdi sa runggana na sanaan kay Puan kan Beermen para makuha ang kampyonato. Inako ni San Miguel Beermen head coach Leo Austria na nanidipisilan sinda alagad naging matindi ang ipinahiling kan sa iyong mga players para makuha ang panggana.
Para po sa kamugtagang kang panahon, nasa linya si Sir Melvin Almoela, kang Pag-asa Des Regional Forecasting Center. Sir Melvin, good morning. Please come in. Diyos marahay na pag-aga po sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin nagsusubaybay kang DCGB. Sa ngayon natin, Nero 31, 2026, saldaw ning Sabado ning pag-aga. Hininang sa tuyang ligtas sapit sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Shear line no sa lubungang kang paros kang amihan sa kanang easterlies. Ang naka-apekto sa sirangang parte kang Kabisayan asin sa Mindanao. Mantang northeast mons na paros kang amihan naman ang padagos na naka-apekto sa Luzon asin sa natatadang parte kang Kabisayaan. Ang probinsya kang Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon asin sa Masbate makaka-experience ng panganoro na kalingitan na may kalat-kalat na mga pag-oran na singpulupulong pagkikilat, pagdagoldol, dul kang naturang shear line. Ang natatadang parte kang Kabikulan, magiging bahagya mo panganuron sagod sa mga panganuron na kalingitan na may mga maluyang pag-oran. Dulot naman ka northeast monsoon na paros kang amihan. Ang paros ay moderato sagod sa makusog na hali sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderato sagod sa maukol. Temperatura pigil umampoon 25 sagod 29 grado sentigrado. Asin nga daw ay nagsirang kasabagong alas 6:12 ning pagkaaga. Asin masunok at yan na alas 5:45 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almoela reporting live Halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugang na pang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon na kinalap sa DCGB Newsway sa nakalis na 12 oras. Sa pangarap po ka nakatuwang niya to sa pagsurat ka mga bareta sa Newsbay, sina Jenny Madbalyaran, siringman si Nicole Ann Gloriani, asin Shara May Leron. Lado Technical, Ronald Baldo, DCGB Social Media Defense, sa pong IT, si Jerome Nico Martinez, siringman ng Mega Force Patrol. Salamat po sa mga nagantabay sa DCGB News Online Facebook page. Kay Kuya Bob Gandano, siringman kay Bing Ben Bones, asin kay partner King Rinaldo, Gerald Aranya, asin Sir Jeff Santos dyan po sa Queenstown, Australia. Kung may release talaga, good morning. Siringman si Jenny Stola, good morning. Sa mga nakantabay sa 729 kHz sa AM band, asin sa 106.9 WGB FM Tabaco City, maraming salamat po. Kami po sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardila Deng Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang Radio Klinika with BP Henry Maceda ang sa iyang guest doctor. Taud-taud lang. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod